Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 26 rai nga ai. Yu mu, nli gat ai wa gaw nli gat nna pru sa wa ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, nli gat ai wa a ga shadawn hpe anhte ni na lu ga ai. Dai nli gat ai shaloi e, nli tum gaw nkau mi lai lam ntsa e hkrat ai majaw, u num chyi ni hta sha kau ma ai. Bai nkau mi lungrawk ga hta hkrat ai, ga sau n kaja ai majaw, tu prut wa timung kyip si mat ai. Nkau mi ju sumwum kaw hkrat ai majaw, ju hpun ni ka-up kau nna asi n lu si ai. Bai nkau mi gaw ga sau kaja ai kaw hkrat nna tu kaba wa ai majaw, dang 30, dang 60 asi law law shu la lu ai. Shi gam dat nga ai nu wa hpunau ni, ndai chyum mungga gaw asan sha anhte hpe tsun shadum ya nga ai. Nang ngai Karai Kasang a kasha ni tai let e makam masham lu ai shi Madu a kasha ni rai nga ga ai rai timung, kalang lang sagu hpyi hpun ai jahkyawn hte bung chye ga ai. Karai Kasang mungga hpe shani shagu na la madat la ga ai rai timung, anhte a myit masin salum gaw ja la ai lungrawk ni, ju sumwum kaba ni, ga namhpun n rawng ai ga jahkraw ni hte bung taw ai rai yang, Karai Kasang a mungga ru jung na n mai byin ai. Mungga ru n jung ai rai yang, shi Madu hte bung wa lu na n mai byin nga ai. Kaja ai Hkristan masha tai na mung n mai byin ga ai. Dai hpe dum nga let jaw kaja ai hku shakut sa nga ga law.